goulenou divar ben argiek, met hag e breiz. Neuze nizo vont da lavaret deor ur gerik divar ben kuzul uel breiz evit an nin, hag an elfenouse ar relit kavout var ar web, setu pep tra ne ket betroet e brezonek, eus un debeut brezonek, me ket kalz. Neuze ar ruzul a zo ur bodat ugen skiantour, a bepseur skiantou, hag neuze e zon co-prezidentez gant Vincent Dubreuil, a zo ur roleg o studia an in gar geografiez e roazon, studia ra kalz da skouer an tomder barz ar c'herioù. Neuze ez eus a bepseur skiant, a bez eus kolleget em eus lavaret dija ez eus unan a labour var ar gwir hag ave o studia kalz ar c'hop da skouer, bez eus reoal o studia an dour, pe al labour douar, biologiez, kimiez. Pouezus eo kaout an ol skianchou evit gelet ober ar pez on eus d'ober. Setu petra eo an palioù, dagenta rei alioù gerbedadennou var politikerez ar an vro e kaver an in. Setu laket eo bet ar c'huzul e plas gant ar an vro. Pigur o do ar an neuze kaout alioù skiantel var o politikerez e kaver an in. Hag un dral ar an kombober a zo kelaoui an dilenidi hag an ol dud, divar ben chachamant an in hag e fedou e breiz. Setu berag emañ an anvan, e kurionne, setu evit kelaoui ar an or divar ben ar chachamant an in eo un tamm deus valabour. Vous prenez tout un carré, oui. Ar gerse meus desket ar mintinman. E gurionne meus gwelet e oa bet troet e gise var lerien ar ruzul meur. Dans zonj e oa rekomandasyon, ya, setu. Ya, ur lizer er bedet sonjal ar eme gwelet meus an dra etu bennak. Setu. Hag perag neuze e rank beza an ol skianchou e oa blamour e kaver an in, rede ober daoudra, rede stourm a eneb ar chincham an in, o lakat da zisken ar seo daou avek aset ener, hag redeo ive, en em ober gantan, pe gur gwelout arit, live ar mor da skouer a zo pignat hag e kandalro da pignat, setu redeo en em ober gant an drae, hag ben ar fin evit an daouse ez eus sezom skianchou a bepseurt, evit da skouer kompren penoz erel ar pobl, ben ar fin chanj do areou, penoz erel un tiker ober traoù, bar redeo kaout tud ara skianchou politikel, tud ara sociologiez, ez eus sezom an ol skiantou a drestol skiantou sokial. Setu unan deus an traoù e reom, petra a reom bep bloa, petra on eus divizet ober, dagenta e reom ur vech ar bloa ur forum, divar ben an in, tu ar blapaset e oa en orian, ez eus bet muior eget tric'hanten, evit lakad ar skiantourchien da keja gant an tud en tierker pe var al ler a zo ive o labourat e kaver an in, bamde en o kornvro, hag ar bloaman neuze e vo e Brest e misme, hag ive on eus divizet un ban bep bloa ur razetenik, ur bulletin, hag ar blapaset, o veza e oa bet an an e daou varnugen a ze a oa bet tom tre, on eus divizet ober neuze penadou divar ben an drae. Neuze o peus sonj, penoz eo bet e daou varnugen e mizeost, oa ketu mont kuit eus an ti, e pa den debet devezioù kout lavaret, daou ugen derez, memez e anternoz broleon a ze, e oa un dravenak, oa morseve goelet da rog, hag ive e oa izel tre live an dour, a ze eus ur foto e kichen dinan a ze o bet izel tre live an dour e eus bet kudennoù dour. A neuze, pave gwelet penoz e tom an in, an dra zo ar skeudense a zo begret gant Vincent Dubreuil,
Neuze d'agenta en deus disquezet petra oan tom der musuliet e roazon. Setu gwelutarit abaoe ar brezel brezelbet, min naoran anterkant, tampedam, ba eo pignet, gwelutarit a ze ar an tom der etre a oa eunek kantor eunek derez e pen kenta ar vet paset hag a ze o pignet. Hag gwelutarit bez eus ur stereden bihan a ze a ziskouez ar blavez daouvil daou. Hag e var l'er neuze ez eus tu rak jedi adare gant model, ez eus tu rak jedi petra a vo an tom der en amzer da zon, hag an dra zo just skouerioù met neuze gwelet ve roazon a hervez an penaos e vo gret gant an dud war an douar e a pegemen a seodaou a vo kaset en er e relfe roazon dont da veza un tammik e giz mema a Toulouse vraiment pe Montpellier pe Marseille en amzer da zon. Un doar real da velet eo selet tous an an e prest. Neuze an trae adare zo bekret gant Vincent Dubreuil. Hag pez an deus gret a zo kemer tout an an e Brest, abaoe man deus me obe musuliet, neuze pep pik glas, pep ron glas, a zo un an e Brest. Neuze eve gwelet, blavezioù, marteze, reouzo, an man o deus sonj deus c'houezek a triugen, min naoc'han c'houezek a triugen. Ne oa ket tom tre, egurionne, ne oa ket an ini toma, a ze, met e oa sertre dresto, la. Non, e oa, ya, setu. Pegur, an izela ema ar poen an nebeuta a zour, nebeuta ar lau, hag ema vuor war an tu kleiz pe war an tu diou hervez an tom der. Setu bezeus un axe evit ar glau, hag un an al evit an tom der, hag eve laket ar poen e hervez an tom der hag ar glau. Setu bremañ daouvil daou Varnugen a oa serrive, e Brest e oa kenser hag 1900 c'houezek a triugen, met restol e oa kalstomor. Hag pa ve gwelet penaos e c'helfe beza en amzer da zon, setu tout ar poen chousse ave fe penaos e c'helfe beza an an e Brest betek daouvil kan. E ba eve gwelet ben ar fin e c'helfe daouvil daou Varnugen beza e giz ur bloavez etre, pe memez ur bloavez un tammik freskik. E keñver an an e Brest. Setu an trai a diskouez ben ar fin penaos e santomni ar cheñchamant in un difor tom der un derez ne vez ket santet meteo ar fet ma ve aliesor tom hag eve ar serror o padoutiror hag eo an traouse ave santet gant an dud hag ive vel just gant ar plantou. Ve gwelet di ar plantou o cheñch. Hag neuze stour maenep ar cheñchamant in a zo mat evit ar yeret red derel sonj eus an drae. A ze ez eus ur bern kourb eo partize un tammik diez deoc'h da len. Petra zo ar kourb-se eo just niver an dud maro bemdez e Breizh. Hag ez eus ur kourb evit pep bloavez, neuze bez eus e glas tinval eo daouvil naontek, daouvil ugen e orangez, pe melen, daouvil un Varnugen e louet, daouvil daou Varnugen e ruz. Da genta eve gwelet ar c'hourbou bep bloa ez eus muioc'h a dud o vervel e pad ar goan eget e pad an an, dre vraz. Drae, ya an e pad ar goan, chiouaz an dud o muioc'h klan hag eve muioc'h a dud o vervel. Un dra meus kavet souezus tre gant ar c'hourbou-se eo ben ar fin vek e gwelet ar c'hovid. Me vo sonjal, ya daouvil ugen e vo gwelet un dra iskis a ze ar c'hovid.
Veke gwelet kemense e Breizh e gurne pegur e obe lavaret d'an dud chomerger a rog ne rufe a chovid betek Breizh ben ar fin e oa dija a chovid e reter brochal e oa e Paris met e Breizh ne oa ket e ruet roaz. Setu bezeus bet tud maro, e ve gwelet d'aba reviouzo e fet a chovid, met ne ket ar pez a zo ar gwela e fet, quoi. Hag pez a zo ar gwela e fet, a ze e ru, a zo ben ar fin, e zeus bet muioc'h a tud varo, pa oa tom an amzer e pa d'an an, quoi. Skler e ruz a ze e fet neuze an an daouvil daou varnugen, bezeus meus ket muisonj an iveresis, met e o muioc'h eget kant, fin kantadou a tud maro ouzpen a blamour e oa tomor an amzer. Neuze stour ma ene ber chincham an in, a zo mat evit ar yeret, evit ur bern a begou, an tom der, met ken emet ken, hag petra zo ret ober e Breizh evit stour ma ene ber chincham an in, gwelet ve o velet deus peler e teu ben ar fin ar seo daou e Breizh, hag ar metan, fin a tout ar gaz e fetigwer, e teu drestol deus a labourdouar, deus an transport chou, a var l'air ive toma antier, hag un tammig an industriez, met fin eus ket kemense a industriez e Breizh e kaver a labourdouar, setu o drestol a labourdouar a rank e rank strifou bez a gret e kaver a labourdouar.